Lauziuna ni gun tuan o. Tigun daihpui ram zauc e the. Aniu bam kandih mun kumna. Tingsaengna tuai datpui tuang ram e. The ning e guang kang diu khou. Ai ning e tuai dat makpui ram tei. Pou rui tingsaeng chamdaloupui ram. Kaloumei na dun bam tan mak ge. Lauziuna tigun tuan o. Ata galouna tat ngam the. He Poubauhmei, ngiu gay dat ro. Nang ta ningna thuanc ku khang. Ai ning e tuai dat makpui ram tei. Pou rui tingsaeng chamdaloupui ram. Kaloumei na dun bam tan mak ge. Lauziuna tigun tuan o. Tingkum hei sa ningmei taw luai the, 135, Christian Luzam khou. Mei khat tanuhna pung mi lu hei meic guayna, thau dingna suanlou khou kumna, suanlou kani thei aniu tuang ramnamei khatni tingkum kathan aringmei tuang tang duan tei mathang mathang bam ta gut mi sa mi the meic guayna thau dingna mi lu hei suanlou khou. Neih khat na mu deihla duang, wo zianmei nunc. Ntau hei kaganv guang tang the. Lam khou Ravguangc tuang latkaeng khat aniu tuang tingkum kathan tuang latdyn tei kumna pa palou dat ni e. Ai rui nangniw khou lung than khat ni lungning than tiilou puni. Nangniw tuang ntauh kumhmei lung tei nangniw khou rui laaganna latpiumei lung tiilou dat puni. Asei, aram Namdailong Baptist Church tuang phuamlingmei guay rui tingkum karan 2025 tat nimei ta ramnaloumei khatni guang nimei tingkum 2026 ta ariu khang meic guayna rui machutna bam khou Ravguangc rui katuang suaihiam meic kathuic khou tiiloumei sw kandiu. Kumna tau aniu tuang duan hei tagut khang aniu tuang pastor rui zianlouna mi tuang duan khang hei kalumlou kham di tho. Tingkauh thangc ringna bammei aniu Pu Nzianthai Ravguangc, Rampui Kaipouc, nang rui aniu ta charynna nzianlou e, nang rui aniu ta kadatlou e. Ravguangc nang rui na makalouna bammei tei aniu khou swna nuh mak ge. Nang rui nzianloumei paan khou mi tuang tingkum hei gayna duang suangloumei khou, kumna aniu guay rui ramnaloumei tuang program, rui tingkum kathan patmei ta riumei tuang program duan guay hei tang kei nimei ganv khou nang rui na nzianlou o. Zaylouna bammei, nang tuang rui na salou nimei khatni aniu mei guayna kanimna bam nimei ganv khou Poubauhmei Ravguangc nang tuang Bumaengh Nthanmei rui lamluailouna, mi tuang ganv hei nang tuang suaihiam gayna laatowmei ganv sw khang, nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na lungduanglouna, nang hym tidaihmei ganv swlou di khang rui aniu ta thauloumeipu Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou nai tuang the. Amen. Gay the, kabam kabam laalou da khou mei guayna. Kumna mi tuang duimei phungc ganv khou hei zayloumei tei kumna ai rui zaylou puni the. Kumna aniu khang duimei pari khatni lungding lamei ganv hei aniu tuang men president rui kumna laalou puni. Kumna aniu huayneymei tuang ganv mathangc khou kumna nai e. Mi tei luai kani the, kumna luaimei tuang tanduan hei kumna mathangc mathangc kumna taanc dat puni the. Tau hei aniu tuang, aniu rui chakhwang swmei men president apou kakhang kumna kaganv tiilou the, kamei rui na duimei pari khatni lungding lamei ganv hei kumna laaloumei sw kan ni tho. Reyliam khou aniu damcloumei Ravguangc ta thuanc ku the. Sei kham tuang tingkum 2025 tei ramlouna mi tuang kaganv khou ramh thay makmei khatni kaganv tiilouna bammei ta thuanc ku e. Leader nunc, heikumhmei luan khou kasa thaymei, kakum kaganv chakna, mi ramh guayna ni tang nunc rui salouna meic guayna khang kage nai ta sapian la duay nu e. Kummei ai ramh thaymei guan sini louna bam tei program ti thu nga twna ai kum dinglou khang the. Kumna asei hei aniu tingkum kaeng khwan hei bam tu bam pak twna re, meic gay si de twna kum sa nu e. Kumna leader nunc sa ni tak ni nai the, taw kummei kakhun khou lau swn tui nunc thu bam ngammei ni sa tak bam the kum sini, bam bam lam hei sei aniu lungding la khang program khou loumei thei lana sei aniu lungding la cham khang kum salou ni e. Mak khou tei ai reyna latkaeng sa salou ni e. Chammei thu tat kamei tuang taw hei tat kan the twna sa di khou, 2025 hei thu aniu bye bye di the. Kumna latchap pangu tuang suina khat khou tei reyna palou zau khou, kuan ti cham zau khou, nang rui taanvmei kathuic tei ringhpouc how e. Nang tatpui bam kathuic khou kamei nang ta zauc bam e. Meic simei nunc tuang simei taanv guay tei pha de. Kamei karana kapha khou man e. Mei rui na samei kaba thu aniu 2025 khou tang guang kamei, lou guang kamei guay tei Ravguangc rui aniu sin chang ta bam e, aniu tuang lam kathayna bam e. Nang rui pui tuang taanv talou tuang cho, gaypui tuang taanv talou tuang cho, simei talou bam cho. Ravguangc khang nang azuh daw kage naimei talou tuang cho twmei aniu Ravguangc rui aniu ta phaeng kayna how bammei tuang the. Mi zaeng khou rui na kamei rui phaeng kayna aniu rui taanc bammei, aniu tat bammei, sasuanna bammei kaguay tei tingpuk how ngam e. Kamei kamei rui taloumei tuang swan tei laa puni e. Kalam thu 2025 khou ai rui nang rui kumna talou kum tuang cho, mata khat kum zauc khou, tau katuan bammei da khou, lam thu nang rui taloumei, ai rui taloumei, ai rui saloumei, ai rui saloumei, Khristianmei tuang lulung khou swna lungc bammei lungc khou, Ravguangc rui kahawmei khou talou tuang ni, aramei the talou mak tuang cho twmei aniu rana mei tuang lam khalou zauc khou. Kalam kiu thu, tau hei aniu 2025 khou nang rui taloumei, ai rui taloumei guay tei Ravguangc rui kasing salouna mi yang mi liu 2025 khou heikum tuang gaymei tuang ta, kalai katan zianmei tuang kadatloumei, kanra, pari pungkhaloumei ram tei, kakat tei, latgay lugay salouna gaymei tuang taanv khou taloumei tei, hei hei 2025 tuang swna thu, Ravguangc aniu khang kasing salou khwan the ning e. Masei kaguayna, guangna bam kathuicna hei, asei kum 2025 khou hei kamei kamei rui taloumei tuang taanv tei Ravguangc rui aniu tuang talou kamei gaymei taanv talou kamei zu tei chaklun bam khwan the. Mei zaeng khou rui guangna tuang tingkummei thu aniu gaymei tuang taanv tang guang da khang, asei hei aniu tang guang khang suang sini, thow rui puni, thow rui puni, aniu tang guang puni lungc khou 2025 khou gaymei tuang taanv tu taloumei tei, hei ti suang sini guangna tuang tingkum khou thu aniu taanv buna, Ravguangc rui aniu tuang sing chaklouna bammei khou tei, guang ta ring tuang 2026 khou ni, hei kasuang si gayranmei aniu gaymei tuang taanv taanv bam khang aniu tuang ding ni bam khou salou ni the. Heikumna, asei kum hei, aramei tuang theme swna, latdiutatmei sui tuang 55 khou tei aniu tuang theme kanei the. Mi kiu thu, tii patmei tuang tingkum sw khou twna, aniu annual meeting khou rui dinglou kan the. Kum thena aniu, sei kum hei, aniu tuang dingding khou ni, tii patmei tuang tingkum sw ni the twmei hei aniu dinglou khou, aniu tuang theme the hei tei ruina. Heikumna lungding lamei twmei khou tei, aniu lungding la khang hei katina kum salou ni e. Aniu hei Jisu Khrista thei laymei swna, Khristianmei swna, aniu lungc guang the. Khristianmei Rav ta kalum manga ta tuang ram khe ai sa nimei hei kummei tiki, Israelmei nunc ruina, Israelmei nunc ta Joshua ruina sa kamei tuang, Israelmei nunc ta lungding dinglou khang katiumei, mi sa e. Joshua, Joshua sui 4 tuang, 14 u tei, kumna salou e. Israelmei nunc ta lungding dinglou khang katiumei twmei khou tei ai kumna aniu tuang lungding aswna pa patlou ni e. Kaguayna tini pa the, ni gay the tiki, duina pa mak gay pun the. Nangniw rui kata kalum ni ni, nangniw rui kata kalum ni ni, nangniw rui kata kalum ni mak ge thei, samna kaguan ta pa kailou khan thu da. Hei zaeng rui Ringhpouc ta pingna lungc o, khatni lungning nthanna khatni lwmnuhmei swna kasiam duai sw o. Nangniw pupouc nunc rui Mesopotamiamei khatni Egypt khou kalum bammei rav nunc ta duna laganv o, laganv kan o, kumna Ringhpouc na ta kalum o, twmei hei Joshua rui sa tuang the. Mi khou tei 15 ta pa kaimei ganv khou, nangniw rui ata, kata Nangniw rui kata kalum ni mak ge thei, asei nangniw apa tho. Nangniw pupouc nunc rui Mesopotamia khou kalum bammei rav nunc ta kalum ni ni, hamhmei thei Amonmei rav ta kalum ni cho? Ai khatni akai kaikhunc thu Ringhpouc ta kalum kan ni the, twmei aniu lungning khang ai kumna palou ni e. Samei thu Israelmei nunc ni Ringhpouc ta kalumna, Ravguangc rui charyn rimei tuang kaniw ta zay kan palouna, kalingmei Ravguangc, ngamparymei Ravguangc twmei thay de. Kummei tiki kaniw hei ravmei kalum dat, rav kahaw mak tuang theiliak khou kaluai dat dana lungc di zaeng khou ruina Joshua rui katiu kumna dat e. Kumna aniu ni sei hei, aramei ni Jisu Khrista thei laymei swna, Khristianmei swna aniu lungc gang the. Kummei tiki aniu hei, aniu rui na kalum bammei tuang rav ti hei, kalum tu kalum bam e tiki aniu tuang kheiliak rui, aniu tuang taanv taanv tan rui rui ramei the, aniu tuang thiakriak rui, Khristianmei nunc tuang kheiliak ramei tuang lulung khou, aniu pumc rui kahawmei khou, aniu tat dana malum tuang ganv pey nai e. Heikumna lungc bammei hei, ai rui ntaw san bammei hei meic guayna Ravguangc ta thu kalum bam rana de twmei tiki Israelmei nunc ni Ravguangc ta kalum de. Tau kaniw hei ngamparymei Ravguangc e twmei thay de tiki kaniw ravmei kalum dat, kasiamna rav kasiamna guaymei kasiamna kalum dat, dat zaeng khou Joshua rui kaniw kasa kamei tu kumna sei hei, mi tuang latkaeng rui, mi tuang Bible bam rui, ai kumna ai swna kapalou ni e. Nangniw rui kapa tho. Nangniw rui tabui ta kalum ni cho, Ringhpouc ta kalum ni ni, ram tei Mesopotamiamei rav ta kalum ni ni. Akai khatni akai khun thu Ringhpouc ta kalum ni the twmei tuang lungding aniu ding khou, sei kum 2026 thu, aniu ning swna, aniu pumc ta, aniu ning raeng swna, aniu talou nimei tuang, salou nimei tuang, sualou nimei tuang, aniu tuang kheiliak, aniu tuang thiakriak, Khristianmei the twna thu kalum bam e tiki, Ravguangc rui kahawmei tuang thiakriak khou aniu lungc a, tana ruaina bammei, sana suanna ta bammei, Khristianmei tuang lulung khou nthuihmei lungc bammei guay hei, asei thu aniu rui na kalum bammei rav, Ringhpouc Ravguangc tei, ai khatni akai khun thu kalum ni khou twmei tuang latding hei, ding khou twmei hei, aniu tuang lungding sw di khou twmei tuang latkaeng kum salou ni the. Kaganv ni tana bam zaeng khou rui na ganv gaymei ni laa khat taw hei, pung nuna khatna minute tamlungna siu kai bam the. Ngaduina luai sw ni the. Bum hei, kamei hei aniu kalum luai dut lu khou rui na kamei kai bam the ning the. Zaeng khou ganv ti saeng lan ram khe. Kumna ai mi tuang latkaeng hei palou e thei, guayna kaluailou the gay ni ni ta ai ning e, aniu lungding. Aran ai pa bam bam ni gay the di tho. Dui na mi tuang latkaeng dam e tei ni. Ai khatni akai kaikhunmei thu Ringhpouc ta kalum kan ni the twmei tuang latkaeng hei meic guayna dandi thu ram mak ge. Kummei tiki aniu chakum lungc guangmei tuang tingkum khou, tii patmei tuang tingkum swna, Ravguangc rui chwnmei khou, Ringhpouc khou aniu kalumna, Khristianmei tuang lulung khou twna lungc ni the twmei tuang lungding tei ding khang, ai kumna pa palou thei, mi tuang dangna hei pa palou the. Daw kaluailou nimei khatni dawlou nimei guay, ai sa thei kaluailou khou, mi hei kumlou e thei, tuang pari duan swna thu kum luailou puni the. Lungding, aniu tuang lungding lamei twna hyloumei zaeng khou lungding la nimei tu tuang lungding la khou tu twna khat ganv khou, ai rui khatmei thu Joshua rui lungding la kan tu kumna aniu ni, ai khatni kai kaikhun thu Ringhpouc ta kalum ni the twmei tuang latkaeng hei kau palou khou, aniu lungding swna kumna laalou khou, kummei ganv khou aniu rui na lungding dinglou ganv khou, sei dinglou bam tuang latkaeng, pa palou tuang latkaeng hei, palou ganv khou aniu kau palou ganv khou aniu lungding kau palou ganv khou, talou bam kathuicna khou aniu ni taw bam tuang e ning e. Ai khatni akai khwan tu ringhpouc ta kalum the, ai talou tuang the, aniu tan biang ta kalum puni. Ramhmei tei aniu rui na muna, masei dum dum khou swna aniu rui kahawmei khou tat bam puni. Mi tuang latkaeng aniu ta ningtow ta dana, Ravguangc tuang pam khou, Ravguangc tuang lam gay khou zay khou namei sw khang ai mi tuang latkaeng paklou ni e. Lou the mei guayna pakluailou bo. Ai ma paklou ni the. Ai khatni akai kaikhunc thu ringhpouc ta kalum puni the. Hei dang na di the. Pai ni thu gu the. Kapalam guay rou khou Ravguangc ni suaihiamlou sw di o. Aniu hei mi tuang latkaeng rui aniu ta changzalou sw di o. Aniu ta lou bam kathuicna khou mi tuang latkaeng ningtowmei sw di o. Kalam thu aniu kapalammei hei aniu lungning biangna, aniu tu, aniu pumc ta, aniu ningraeng swna lungc ta tu bam sini, aniu mi tuang latkaeng rui aniu ta zauc dat kan the. Ai kumna dinglou kaning e. 2026 khou thu ai mi tuang lungding hei dinglou kaning the twmei tuang ningtowmei bam khang mei rui aniu ta Ravguangc pam khou zauc tiangloumei sw ni tho, mei guayna khou Ravguangc tuang siammei tiilou sw ni tho. Kumna sakum tingkum lungc guangmei khou, tii bam tu tingkum swna, ringhpouc ta ta kalummei tingkum swna suaihiam gayna towmei, mei guayna kathuicna khou suaihiam towmei tingkum sw di tho twmei atuang latkaeng sw ni rui kapalouna atuang duimei tuang message khou luailou the, tuang ku the. Thuanc ku the, apou swmei ruina duimei pari khatni lungding lamei ganv hei lachuina laalou kan the. Mi tuang khung ganv ta machutna bammei kathuicna khou Ravguangc rui bumei suaihiam tiiloumei sw kan diu. Kumna tau aniu huayney khou, huayney nimei tuang prayer point hei kumna salou ni e. Reymei khou tat kanmei tingkum tau asei 2025 hei Ravguangc rui gayna zayloumei, kaikhunc kathuic, meic kathuic ta zayloumei khang ta Ravguangc tu thuanc kuna huayney khou, kaneimei khou 2026 khou kamei kamei rui laalou kanmei tuang lungding, kaikhunc kaikhunc rui laalou kanmei lungding, kaikhunc kaikhunc rui taanc pat khang kasiamhlouna bammei tuang lungding kathuic hei Ravguangc khou buna kaluaina katgulouna aniu huayney khou Ravguangc rui ningmei swlou o twmei tei kumna huayney khou. Kumna huayney lana tau aniu tuang pari pou rui sa kanmei khou ta kamei kamei rui laatowmei kaguay hei kumna huayney khou, huayney lana aniu tuang pari pou, aniu tuang speaker ruina kumna kariangmei laaloumei sw kan diu, meic guayna kalum khou. Kaganv tuina khou, kata lam bammei Ravguangc ta thuanc ku the. Nang rui tat kamei tuang 2025 tei aniu kan pat the. Tat kamei tuang 2025 khou aniu taloumei pai tei, nang khang rui talou kamei guay tei aniu nang rui chaklouna bam e. Guang datmei tingkum khou, 2026 khou, gayranmei tingkum, nang khang rui tiipatmei khatni nang khou rui gaymei tuang suaihiamlou tangmei tuang tingkum, taimei ruanmei khou mei gay tuang gaymei tingkum swna, suaihiamlou tangmei tuang tingkum sw khang, aniu kani nang ta kalumna, nang khou hei neina, nang rui chwnmei khou lungmei tuang tingkum sw khang twna, tang ni lungding kau balou kan the. Heina ram kamei kamei rui kahawmei, kamei kamei rui machunmei, guang nimei tuang tingkum khang rui twna machunna hei nei kan the. Mi guay khou rui pou nang suaihiamlouna, maansei katuina khou, mei nang katana khou suaihiamlouna, neihla zaeng gaymei sw zaeng, tisaeng zaeng, aniu panty nai bam san, nang rui kaganv tiilou bam san, suaihiamna tang lum bam suaihiamlou o twna, kazanc khou nai guay tiilou bammei Ravguangc Jisu than zan san kalum e. Jisu zanc khou rui, Amen. Kaganv hei kai chak mana naina bam e, aniu lu swan khou lu khat, tingkum tang the, tingkum kathan thau dat the twmei lu ta. Music sinna bammei guay ni kumna silou dat o. Kamei kapumna guangna thuan o. Hei thu Poubauhmei suaihiam laa puni. Neihlana thuan o tingkum than patmei ta. Guang o, guang o, Poubauhmei thuanc ku khang. Kazauzian ta muh nimei thow cho. Tingkum kumna gayna gakloumei pu e. Tingsaengzaengna kazanc kahym nai kaniw. Guayna dinglou khou, dinglou kan thei, suaihiamloumei tuang ravsuai tei aniu tuang church kan thai pou, katuang pou rui kalumlou thei kumna aniu tuang duan hei guaymei sw ni the. Tingkauh thangc ringc bammei Ravguangc, ngamparymei Kaipouc Puang Jisu, nzan than nzan ta dai thangc ku the Puangmei. Puangmei nang ringcthau dat kan pi nungc tei Puangmei Magdalene Mary kaniw rui Puangmei neihlana ariu kamei ti kumna Puangmei sei ni, lwmmei suanmei Namdaihna Baptist Church tuang member kathuicna rui, tingkum than 2025 galou lana, 2026 tuang tingkum guang dat nimei tei ariuna bam bammei khou hei Puangmei nang tuang siang guay tiilou, aniu lungding ni laalou kan the, nang tuang gospel lakaeng ni pey chu tow the. Joshua tuang lungning kumna sei kathuicna lungning khou tiilouna, taanvmei rui mei bam the na khou muh mak khang nang rui tiringtow o twna kalouna nai tuang the. Kumna nang bam ni guay hei zan nai, hei kumna naina bam puni, ta thangc ku pilou lat sa suanna bam puni, kumna Puangmei nang rui aniu pang khou bam zauclouna nang tuang Muang thanmei ngamv pumtan tiilouna, neihlamei thangc kumei mapung thana ngai kangam khang nang rui khalou. Kandih tuang atmosphere simei, gay makmei tuang tinmei guay tei dungcna lagalou kani khou kalouna nai tuang the. Kumna taanc bammei rui bammei guay hei nang hymdaih khang rui taanv gayna implement pat dat lana lungning kathan, neihla zaeng gaymei chuzaenghmei tei tiilouna bam khang, nang rui zingmei zingbangc gaanvmei ganv khou ni kalamei Puangmei nang rui na talou bam tin khou mak ni guay the Emmanuel swnduang khalou pw tho ta. Aniu khang rui theilouna ringcthau ta kanmei Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou guay khou nang thangc ku nai nai tuang the. Amen. Athei. Slogan kha khou. Guayna kha khou. Hel joy kang ti de. Sarinmei Ravguangc zauzian pang rui tingkum khumna zay chuyna zayloumei Ravguangc ta thuanc kuna, meic guayna, happy birthday!